Imbere y'uko mwifuza ibindi byose mwoba mwumva mukeneye, banza mukizwe neza. Ukijijwe neza na dîme irazokubumba, usanga arakubeshejeho nk'umwaka wose. Sinzi uko Imana izobigenza, mugabo ikintu ukeneye gusumba ibindi byose, kizwa neza. Mukaba muri hano mwarakijijwe, nimukizwe neza, ntimube akazuyazi, ntimube abadakonje kandi batabize, kuko nimwabuko Imana izobadahwa, ibadahwe muri abasore mwari mutunze, mwarabikimazi, mwategezwa kuba bikimazi mu muryango, kuba bikimazi mu ishengero no kuba bikimazi mu gihugu. Ariko Imana ice ibadahwa. Imaze kubadahwa nyene, Imana ikudashwe, ino si irakudahwa, Uburundi burakudahwa, ababyeyi barakudahwa, uzokwisanga n'abagenzi bakudashwe. Wa mukobwa, Imana yakudashwe, umuntu azokuresha uyu munsi, ejo ntumenye iyo yanyikiye, kumbe Imana yarakudashwe. Wa muhungu, uze kuresha, ugume ugonga amapoto, umwe mu kwa mbere, uwundi mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, gushika mu kwa 12 uzoba umaze kuresha abakobwa 12, ata n'umwe yemeye, ahubwo bagende bagututse. Wa mukobwa, uzoreshwa n'abahungu weho ntibazoba 12, kuko ushobora kureshwa na batanu mu kwezi kumwe. Kumbe Imana yarakudashwe kubera wabayeho hano muri rino shengero, ntukonje, ntubize. Dukizwe neza. Ndiko ndababwira ngo mukizwe neza, nanjye ndifuza gukizwa neza, ndavyifuza, ndabirondera, ndavyirukako kugira ngo nkizwe neza, kuko nakijijwe neza. Ni Imana ntidahwa abakirisu gusa, kuko na twebwe imbere yuko tuba bungere turabakirisu. Hariho n'abapasitori Imana yadashwe kera, hariho abavugabutumwa Imana yadashwe kera, hariho abadiyakoni Imana yadashwe kera, hariho abaririmbyi bafise amajwi meza ariko bagenda mu rusengero Imana yarabadashwe kera, kubera ntibakonje, ntibabize. Barafise itaranto Imana yabashizemwo y'akajwi, akajwi keza nyene, bakaza ngaha, mugabo ari abana aho hanze b'ibikashi, mu miryango, aho bakorera, ugasanga ni ibintu bibishe. Rero kizwa neza, bizokugirira ikimazi wewe ubwawe imbere y'uko bigirira ikimazi bene data. Mwari muzi ko agakiza ari twebwe kagirira ikimazi imbere y'uko kagirira ikimazi abandi? Mwari muzi ko ubutunzi buri muri twebwe, imbere y'uko bugirira ikimazi abandi, bubanza kukigirira twebwe? Isanzwe Imana iri mu ruhande rwacu.